Кудымкарись культурно-деловӧй центрын ӧксьылісӧ Коми округлӧн школаэзісь выпускнӧй классэзісь велӧтчиссез. Нія тӧдсасисӧ миян крайын велӧтчан заведеннёэзкӧт. Профессияэзлісь разнообразие видзӧтіс и миян съёмочнӧй группа. Велӧтчан местаэзлӧн ярмарка эта год вылын Кудымкарын чулӧтчӧ сизимӧт пырся ни. Сылӧн нуӧтіссез — занятость сьӧрті служба, кӧдалӧн шӧр моггез коласын нуӧтны школьниккезкӧт профориентация сьӧрті удж. Цель сегодняшнего мероприятия — это помочь детям, классным руководителям, родителям в определении той профессии, которую бы выбрал наш выпускник будущий, чтоб не ошибся в выборе жизненного пути. Пантасьӧммез коста челядьлӧ висьтасисӧ сы йылісь, кытшӧм профессияэз талун лоӧны востребованнӧйезӧн, а кытшӧм специалисттэз крайын уна ни. Висьтасисӧ и сы йылісь, мый колӧ видзӧтны профессия бӧрйӧм коста. Желающӧйез вермисӧ керны тест. Проводим тестирование с целью выявления, к какому типу личности, например, они относятся, к какому типу профессии они относятся, чтобы определить, человек техника они или человек природа. Ярмарка вылӧ локтісӧ челядь Коми-Пермяцкӧй округлӧн быдӧс районнэзісь и почти быдӧс школаэзісь. Унажык челядьыс тӧдӧны ни, кытшӧм профессия нія бӧръясӧ. Мукӧдыс кытчӧдз эшӧ думайтӧны. Ну, я ещё не выбрала профессию, куда хочу поступать, и что-то новое для себя узнать, какие-то определённые направления новые, может, какие-то. За этим. Ну, уже в 11 классе, наверное, уже есть какие-нибудь задумки, куда идти учиться? Ну, есть. Государственное муниципальное управление хотела, но ещё не решилась. Талунся пантасьӧммез бӧрйӧмсӧ керны отсаласӧ, лыддьӧ Евгения, сідзжӧ кыдз и сылӧн одноклассница Лена. Приехала узнать побольше профессий, куда я могу поступить. Потом, ну, у меня есть как цели, но я хочу ещё посмотреть, подумать, узнать. Может, у меня планы изменятся. А сейчас пока какие планы? Пермский военный институт. Представитісӧ татӧн ассиныс профессияэз округись почти быдӧс велӧтчан заведеннёэз. Пермскӧйез жӧ лыдын вӧлісӧ сэтшӧмӧсь, кыдз педагогическӧй да политехническӧй университеттэз, медицинскӧй да сельскохозяйственнӧй академияэз да мӧдікӧсь. В нашем филиале сейчас в данный момент два основных профиля обучения. Лесоинженерное дело, то есть это заготовка леса до переработки, и технология деревоперерабатывающих производств, то есть это переработчики леса в основном. Ярмарка вылын вӧлісӧ представитӧмӧсь не дзир вуззэз. Велӧтчиссез татӧн вермисӧ тӧдсасьны и уджалан профессияэзкӧт. Вӧлісӧ татӧн представителлез Пермскӧй крайись колледжжезісь, лицейезісь да профессиональнӧй училищеэзісь. В нашем учебном заведении мы реализуем программы среднего профессионального образования и по двум специальностям. Это декоративно-прикладное искусство и народные промыслы, узкие специализации идут. Это художественный металл, художественная роспись по эмали, художественная керамика и художественная обработка дерева. И вторая специализация — это у нас дизайн и узкая специализация — дизайнер среды. Быд пызан дынын ашынся студенттэз ӧктісӧ ас пондасиныс уна колана информация, и уна ӧксьӧм велӧтчиссез керисӧ ассиныс бӧрйӧм. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.